ယခုအချိန်ကစပြီး ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးရဲ့ ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်မြတ်ကို ကြားရသူတိုင်း ကြားရသူတိုင်း နာရသူတိုင်း နာရသူတိုင်း ဘေးဒဏ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်ဝဝ မကျရောက်ရုံမျှမကဘဲနဲ့ စီးပွားဥစ္စာ ရတနာတွေ တိုးတက်အောင်လို့ ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်တော်မယ်။ အဲ့ဒီဓမ္မစကြာဒေသနာတော်မြတ် ရွတ်ဖတ်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး ဘယ်လိုဘယ်လိုအကြောင်းတွေနဲ့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲတယ်လို့ဆိုတာ ပရိနာကြတဲ့သူတိုင်းသူတိုင်း နားလည်ရအောင်လို့ ပထမရှိစွာ ဓမ္မစကြာသုတ်ဒေသနာတော်မြတ်ရဲ့ အဓိပ္ပာယ်အမွှန်းလေးကို ရှေးဦးစွာ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပေးမယ်။ အာရုံပြုပြီးတော့သာ နားစိုက်ကြ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. တိလောကက ဘဂဝါဟု သကြပုံရှိ။ သာဂိနဝေလာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏သနဲ့ အမင်မင်းတို့၏ထိပ်ပိုင်း ရဟန်းတကာတို့ရဲ့ဦးခိုင် ဖက်ပြိုင်မရတကူတော် ထိတ်ဝေပါငပေသည် စိန်တေရစီနော တို့ဖုံးမောသည် ရှစ်ဖို့အင်္ဂါ ပြည့်စုံစွာဖြင့် သူမိတာဘဝ ထိုကစ၍ အမတခေမံ လဲရပြီး နတ်နိဗ္ဗာန်ကို မယဉ်မြန် ယထာစီလျက် တပါးဒီမကြွလှမ်းပဲ ဘဝကံဆုံးမမြင်သည် ဘုံသောဝင်နေသာ ပုထုဇဉ်သတ္တဝါအများကို သနာညတာ ကရုဏာစိတ်သောကြောင့် တိန်တော်တာရိယံ မုတ်တော်မောဇိယံ ဗုဒ္ဓောဘောဓိယံ နှုတ်သံငိမ့်ငိမ့် ရွှေခွန်းတော်မိန်ကြီးလျက် နှစ်သိမ့်ရွှင်လန်း ဗျာဒိတ်ပန်းအောင်စုဖြင့် အနုငါယံ ယင်းမတကြိမ် အတိတ်ဖြစ်အောင် ထူထူသော ဇာတ်တော်ကောင်းတို့မှာ မြင်းကြောင်းကဘာ ယဉ်ကြောင်းရှာလျက် ဆယ်ပါရမီ သုံးလီစရိယ စွန်ဉာဏ်ကြီးငါးဝါတို့ကို လုံ့လအာသည် ဖြည့်ခြင်းတော်မူပြီး ဖိုထီးလျက်လျက် နိဗ္ဗာန်ယူမည်တဆူလောင်း ဝင်းဗုဒ္ဓံကုရ ဘုရားညွန့်ညောင် ဘဝဆုံးသို့ရောက်လေသော မိုးအဝေရင် ပြင်းပြင်းစကဝ သွက်သွက်ခါလျက် မာယာမီဝမ်း ကြာတိုက်ခမ်းမှ အေးချမ်းသာယာဖွာပြီးခါလျက် သင်္ချာတွဲဆက် 16 နှစ်ဝဲ သားကြီးရတနာတူလောင်းလျာကို ပိဒါနံပြော ဖသုတ်တော်က ဆယ်လောဥသေဇဝေယတရတိ လဲလဲကြီး၍ ဂုဏ်ကြီးဝန်းလျံ ဆူထူတော်ပန်းခဲ့သည် မူဟန်သွဲ နတ်ပကြီးမိုင်းငါငေးလောက်အောင် ယဉ်ကျေးလှပ ဘဒ္ဒကင်စနာ ဗိမာန်ရွှေလောမဲယသောနှင့် ဂီတော်စ ရွှေလက်တော်ထားပြီးလျင် တိုင်းရထီးဖြူ ရှစ်စုပလင်နန်းဦးကင်ဝဲ ဘယ်စင်ကျူကျော်ရွှေစီဆော၍ ဘိသိက်တော်သွန်လေသည် အခါဓမ္မလောင်းမင်းသားသည် ယထာကိုစီးနှင်၍ ပျော်ကင်းဆုံးစွာ ဥယျာဉ်သာသို့ နောက်တော်မှာ ချွေရနှင့် ထွက်ဆံတော်မူသောအခါ လောင်းလျာရွှေကို နှလုံးတော်ဖိုလောက်အောင် သူအိုသူနာ သူသေးတကံ ယဟန်တကြလေးပါးကြောင့် ဟိတ်တွေ့မြင်သောနမိတ်ကြောင့် ရွှေစိတ်တော်မရွှင်လန်းပဲ ညှိုးနွမ်းတော်မူပြီးလျင် ညတင်ဒေဝီမဟေသီဟု ရွှေညီကောင်များစုဖျားမှ သာဥမြတ်ရှင် မင်းရာဟုထိုက်တင်ကို ဖွားမြင်မရွေ့ထိုသနေ့ သံကောင်းညံဝဲ နန်းဆောင်မြန်းဘုံကနဲကဲက လွန်အောင်ဖန်ရကုံကျဲစီသို့ သာနှင့်မဲမငဲကွယ်ဖဲတော် ဟောထွက်တော်မူလေသည် သာဥယတနာရာဟုလနှင့် ဗိမာန်ရွှေလော မင်းနဖော်တို့ သလွန်တော်တဲ့ ပွေကဖက်၍ မေရှက်နေကြိုက်စက်ပြောကိုက်ကို ငိုရှိုက်ပူစာမနာသာပဲ ခမည်းနန်းနွယ်သားနှင့်မဲမှာ သနာ်ဖွယ် မွေးဖယင်းရဲ့နဲ့ တအားကွယ် ဖေးမကင်း မည်မို့ ကွေကွင်းရာရှာ လောင်းလျာသခင်တို့ ဗုဒ္ဓံလည်း တိုင်းတွင် အမောသုံးပြည့်တောင် ကျော်ပြီးလျှင် အနော်မှာ ကမ်းစရောက်ကာလဝဲ ရှေးဥပမာ ကျယ်ဝန်း ဟိုဘက်ကမ်းသို့ ခုန်လွှမ်းကူးမြောက် ဆိုက်ရောက်တော်မူသောအခါ ပညာသမျှ ဘဒ္ဒကင်စနာ မွေးပေါင်းစုံ ချယ်လကားဖြင့် ပန်းနံ့သာသင်းပြန်၍ ရှင်သန်စွာ ထုံးအပ်သော ရွှေနန်းသို့ ရှောင်ကာ ရတနာမော်ကို ကိုယ်တော်တိုင် ရိပ်ဖြတ်၍ ဗြဟ္မာနတ်ဝဆက်လူသည် ရှစ်ဆူသော ပရိက္ခရာဖြင့် ဟောဖန်ဝါဆင်းမြန်း၍ ရဟန်းပြုတော်မူလေသည်။ အနော်မှာ ကမ်းစယင်းဌာနမှာ မြင်းကြွဒေသစာ ကွန်ကြီးကားဖြင့် ရှေးခါကာလ တာပသရုဒန္တအမှု သဲပုံစုသည် ဥရဝေလ တောမြိုင်ဝဝဲ ဒုက္ကရစရိယာ ညှိုးညင်းစွာဖြင့် မဟာပဓာန လုံးလာအာကျူ ပါရမီဆော်နွေး၍ အယိုးကြေကြေ အရေးကွဲကွဲ အသည်းတော်ပြုတ်ပြုတ် အာလျှော့ကနာဟု မဆုပ်ပဲ ကျင့်ကြံတော်မူဆဲတွင် နန်းလည်းမနီ ထီလည်းဝေးကွာ တောမြိုင်ကြဝဲ ရေစာမငတ် ကိုယ်တော်မြတ်မ ခြောက်ကနွမ်းညို ကျုံလီကမပြေဖြိုးတော်ပဲ အယိုးပေါ်တွင် အရေးတင်လျက် ရွှေစင်နိုင်မြ ယုတ်ကာယလည်း ဗတ္တိန္ဒလက္ခဏာ ပျောက်ကွယ်ပါ၍ ယုတ်ဝမလ မျက်တွင်းတော်ကြပြီးလျှင် ရှေးကနေ မူသွေးမတူတော်ပဲ မြင်သူဝမ်းနှင့် မကြည့်ရက်မကြည့်ရဲအောင် ရိုင်နွယ်က အာကုန်ခံပါလော့ ရေအစာကို ရှာမလှမ်းတော်ပဲ ဩပန်းတော်သည် ဟိမကတိုင်း သေလာမြိုင်လဲ ဖြိုင်မြိုင်ကြွေကြကနွေကာလမှာ နေကပူပြင်း သစ်ပင်ရင်ဝဲ လောင်းမင်းလူဆွေ ထဲဝဲနေသော သားရည်ပိန်ချုံ တကိုယ်လုံးမှာ ပုံနှုံးစရာ အိမ်ဟူစွာ၌ အကာမိုးပဲဖြဲချိုး၍ ခေါင်မိုးတဲ့ ချင်းကျဲရဲ ဘုံအသွင်ကဲ့သို့ ကြောရင်နေရ ရှင်းနောက်ကပ်လျက် ရင်ပတ်တော်နှိမ်ရှိုင် နံရိုးတော်ပြိုင်ကြည့်လျင် ဖွဲ့ဆိုင်သမျှ အကျော်တော်အကုန်ထား၍ ဗလာတော်နဲ့ လေးလာရင် ခွေကလည်းတော့မလို့ ဆင်းရဲညှိုးနွမ်း အပန်းကြီးပန်းသောကြောင့် ဘုန်းနံကြီးမှ နာမြတို့ အစာရည်သာ နတ်သုတ္တာကို ဆောင်ယူကမွေတော်သွင်းပါမှ ခန္ဓာတော်မပြည့်ယွင်းရအောင် ထဲသွင်း အာဖြေကြရလေကုန်သည်။ ယင်းတို့များစွာ နတ်ဒေဝတို့ ကြင်နာယုယ စောင့်ရှောက်ကြ၍ ဇီဝတော်မကြွေ မျှတ၍ နေသည်ကို စုံကြီးမြိုင်တဲ့ သားကြီးငှက်တို့ အောက်ထပ်နီးပါး ကိုယ်တော်ကို ရှုစားလျက် စိတ်အားနွမ်းမှု အစုမကွာ သုခများတို့လည်း ကရုဏာရှိလွန်းလို့ မချိလိုက်လဲ တချို့က ပြန်ဝဲလျက် ဝမ်းနည်းသောသွင် ဝမ်းနည်းသောအချင်းအရာဖြင့် မဟာပုရိသလောင်းဗုဒ္ဓရဲ့ ဖြစ်ရပါလေ ခန္ဓာတော်ကြွေလှူပေါ် ညှိုးခွေအားပြည့် အရှင်းညောင်ခက်သည်ဟု စိတ်လက်ပင်မှ မရွှင်လန်း၍ ညီတန်သောသွင် ထဲဝန်းကျင်ဟဲအော်ကျူးပါလို့ ဩဖိုးကြသည်။ မဟာပုရိသလောင်းဗုဒ္ဓလည်း သမဗဒံ ယင်သံကြီးမြတ်လုံ့လတဖြင့် မယမနာစင်ကြံတော် ကြွားသွားလျက် တရားကိုဆင်ခြင်တော်မူရာ အခါတစ်ပါး စင်ကြံနာဝလောင်းဖြာ သိတ္တရွှေအားတော်ပြတ်သောကြောင့် မတ္တကပြောင်းဝှေ့ ဝနေတခွင် ငွေသဇင်ကို လင်းဝင်း၍ မွေသည်နဲ့ မူမေကဆုံးမြိုင်နေမှာလာ ရွှေရတော်အလွန်နေရာမို့ ဩလေးရရှာ ထိုခါကာလ အပ္ပပုည ဘုန်းနည်းသောနတ်ဒေဝတို့က လောင်းလျာဗုဒ္ဓသိတ္တထသည် မရဏလမ်း ဇာတာတော်နွမ်းသောကြောင့် ကြွလန်းရရှာပြီ။ တိုင်းဌာနီကသာကီမြို့တော်မင်းသောနှင့် မြတ်ပြောသာယုံခမည်းတော်မင်းတို့ ကွေကွင်းရှိကြသာလောင်းလျာ၏ ကြောင်းရာဖြစ်ပုံအလုံးစုံကို အကုန်နှစ်သိမ့် သိကျင်တော်မူရှာလိမ့်မည် ထောက်ရှုငဲ့ညှာကရုဏာဖြင့် လင်းစွာမနာအရောက်သွား၍ ပြောကြားငါသိစေကြလေကုန်သည်။ ကရိုးဖောင်းမှုတို့ထက်ကိုလည်း မေ့ဘူးရမှ သတိတော်ရလေလျင် ဖေးမသူကင်းအားတော်ကို တင်းပြီးလျင် လွန်မင်းသောဝိရိယဖြင့် ဆံများမှနောက်မတွန့်ဘဲ သက်စွန့်ကြိုးပမ်းဘုရားတို့လုပ်ငန်းကို မဆုတ်တမ်းအားတော်တင်၍ ထမ်းပြင်းစွာကျင့်တော်မူလေသည်။ ဝတ္တဝရီပုရိသေ စိုးနိဗ္ဗာန်နဲ့ မန္တမင်းလည်း ရှင်ရင်းမြတ်ဖျားထံတော်ဘနှင့် သနာသနာလျောင်း ဟန်ပန်းဆောင်လျက် အခဝ်ဥက္က သဘာညောင်းတဲ့လောင်းသိက္ခာရဲ့ အားပြညိုခွေ ခန္ဓာတော်ကြွေတော်မူ တိုက်ပြည်သို့ ခုမကြာ အရှင်သားမပြန်ကြွပါဟု ကျင်နာရောင်စကားဖြင့် လှည့်ဖြားလျှောက်တင်လာသည်ကို တင်းမာသောစကားဖြင့် ငါကားဧကံ နှစ်တတ်ကြီးဆယ်တန်ကို တွန်းလှန်ဖြိုဖျက် ပါရမီစက်ဘုံဖြင့် ဖျက်မုန်း၍မထွက်နိုင်သေးသမျှ ဤဘဝတော့ငါမသေး။ တိုင်းပြည်နှင့်ထီးနှံကြွလှမ်းဖို့စကား သင်္မံယုတ်မလျှောက်ထားနှင့်ဟု ပယ်ရှားငေါက်ခါ ခြောက်နှစ်ကြောင် လွန်စွာအားခဲ၍ ယင်မြဲပင်ကျင့်တော်မူလေသည်။ ယင်းသို့ရှိစွာ ခြောက်နှစ်ကြောင် မဟာပဒါနဒုက္ကရာစရိယာ ကျင့်ပြီးခါလျင် မဟာသက္ကရာဇ် 103 ခုနှစ်အကျုံ ကဆုံးလာပြီ ဆင်မင်းနေဝဲ ဘုံဝေမြတ်စွာတို့လောင်းလျာသည် ကနာတို့ဗျံသူဇာတဘိုးစဉ်ဆွမ်းကို ရွှင်လန်းကြည်ဖြူသုံးဆောင်တော်မူပြီး၍ ဇိနဘုံမောရှေးလောင်းတော်တို့ပွင့်တော်မူရာ မဟာဘူမိအဝိဇိတဌာနခရိုင် မြေမတိုင်း၌ ဆိုင်စံပြိုင်မပေါ် ပလင်တော်တဲ့ ငါးပေါ်မှရုပ်ရန်ကလုတ်ကို ပယ်နှုတ်သုတ်သင် အောင်မြင်တော်မူပြီးမှ လေးဝသစ္စာပုရိယနှင့် ငါးပြန်ကြီးရမြတ်ဓမ္မကို တစမကြံ ဧကန္တိ ကိုယ်တော်တိုင်ပြီးသောကြောင့် အဘိသံဗုဒ္ဓသုကတာအရဟံ အနန္တဇိနဘွယ်တို့တော်ရပြီးလျင် ဒီလောကဥက္ကဝိသုဒ္ဓိနာစေ ဓမ္မယေခေါင်မြာဘုရားအဖြစ်သို့ စင်စစ်ကိုမြောက်ရောက်ကြီးရောက်တော်မူလေသည်။ ဤသို့သုကတာအရဟံ အနန္တဇိနဘွယ်ကြီးရရဲ့ပြည်ပြီးနောက် ဘုန်းတော်လျံလင်းတရားမင်းသည် ဝင်းဝင်းထိန်လည်း ပလင်တိုင်း၌ငြိမ်သက်ဣန္ဒြေပျော်စံနေတော်မူပြီးသည်မှ နောက်ကာလ၌ တတ္တတတ္တဟာစေသောခဝဲ ဗြဟ္မာနတ်မင်းတောင်းပန်ခြင်းကို အရင်ဒီကအာလဥဒကတာပနရူဓမ္မကြီး တိုက်ရွေလိုပြီးဆန္ဒတော်ရှိသောကြောင့် ရှုကြည့်တော်မူလေရာ သေလွန်ညရှာသဖြင့်မှာ ခရိုင်ဘူးမန္တိုင်းမှစုံပြိုင်ပြဟာ မိဂရာသို့စัจ ကြာကွန်မြန်းကြွချီလန်း၍ အေးချမ်းသာယာရောက်သောခဝဲ ငါးပြဝက်ကြီးရှင်မထီတို့ အညီအညာစည်းဝေးကလျင် မြတ်စွာခြေရင်းခါဝဆံရဲ့သနင်းလူဆွေမြတ်စိန်တွေကို မချေမငန်းအာလုံးသံဖြင့် ဆူညံကြွက်လော အာဟုသော အာဟုသောဟု နနောခါကခေါ်ကြရာတွင် ရှင်မင်းမြတ်ဗျာတို့ဖျားက လေးပါးပဲ့ကြွားဝေးကြောင်းရှာသည် ငါပြထင်ရှားဥချစ်သားတို့ ငါကစင်စစ်သစ္စာလေးပါးသိမြင်ညာ၍ဖျားဖြစ်ပြီ မထီလေးစားငါဘုရားကိုခန့်ညားမကင် အာဟုသော အာဟုသောခေါ်ခြင်းဖြင့် အလျင်မြတ်မခေါ်ကြနှင့်ဟု ဗုဒ္ဓပရမေ မိန့်တော်ချွေပြီးလျင် ဒွေမေဘိက္ခဝေ အန္တပပ္ပစိတေန နသေဝိတဗ္ဗံ အစဖြာသော ဒေသနာမြတ်တစ်ပါးကို ဝေနေယျသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာဟူသမျှတို့အား ရှင်းဝသောအသံတော်တို့ဖြင့် ရွှေနှုတ်တော်လစ်ဖွင့်၍ ယူရင်တော်မူလေသည်။ ဤသို့လျှင် အနုတ္တရဥက္ကဋ္ဌဟု ဗုဒ္ဓမြတ်စွာတို့ဆရာသည် သတ္တဝါဝေနေမြဗိုလ်ကြီးတို့အား သနာကြည်ဖြူဟောကြားတော်မူအပ်သော သာမုက္ကန္တိကအမိတရတနာ လွန်စွာထူးမြတ် ဘယ်လူနတ်တို့မှ တိခမြက်ခွဲမြက်ချီ မလီစေနိုင် မဟောပြနိုင်သော ထိုဓမ္မစကြာဒေသနာထွတ်အမြတ်ကို ဟေ ပရိဒေသနာ ကြားနာခညောင်းသူတော်ကောင်းတို့ အဟံ သထုံဆရာတော် မှဲ့ခေါ်သင်ညာငါဆရာသည် ပဏာမ ကရုဏာမြတ် မေတ္တာဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်တော်မူလိုက်ပါတော့အံ့တည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipatana nāmakaṃ mīgarāje dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ sahampati nāmakena mahābrahmena yācito catuddesaṃ pakāsento lokanātho adesayī nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattidāyakaṃ sabbalokahitatthāya dhammasaggaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponabbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tattha yeva taṇhāya asesavirāganirodho, cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Ñāṇañca pana dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Phuṭṭhite ca pana bhagavato dhammacakke bhummā devā saddamavesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane anuttaraṃ dhammacakkam pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattinaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo vediṭṭhadhammo pariyosānadhammo saṅgato vītarajabhayo appaṭipajjo satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo saddhammacariyā sammādukkhassa antakiriyāyāti. Sā va tassa āyasmato upasampadā ahosi. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီးတဲ့နောက် အရှေ့အနောက်တောင်မြောက်အထက်အောက်အရပ်ခြောက်မျက်နှာမှ လာမဲ့ဘေးတွေကို နတ်မင်းကြီးလေးယောက်စီလေးယောက်စီကို ဘုရားအမိန့်တော်နဲ့ စောင့်ရှောက်ခိုင်းတဲ့သုတ်ကြီး သဒ္ဒိဿပါဠသုတ်ကြီး ရွတ်ဖတ်သရဆဲပေးမယ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyā ca honti seyyathīdaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca guttiyo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vadāmi sātāgiriṃ ca hemavatantañca puṇṇakañca guttiyañca imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, sutaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyā ca honti seyyathīdaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghehi pasannā, buddhe ca katvā, dhamme ca katvā, saṅghe ca katvā, tamahaṃ vandāmi kālañca upakālañca, bhīmañca bhīmasenañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu, mamaṃ koci kiñci vitthesi, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā, jarataṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā adhipatiyā saha honti. Te atītaṃ hiriro hariro ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghehi pasannā, buddhe ca katvā, dhamme ca katvā, saṅghe ca katvā, tamahaṃ vandāmi haririñca harahariñca pāpañca piṅgalañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu, mamaṃ koci kiñci vitthesi, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā, jarataṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatiyā saha honti. Te atītaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca susūro ca uppatejo ca, ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghehi pasannā, buddhe ca katvā, dhamme ca katvā, saṅghe ca katvā, tamahaṃ vandāmi saṅghañca saṅgulimālañca susūrañca uppatejañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu, mamaṃ koci kiñci vitthesi, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā, jarataṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā adhipatiyā saha honti. Te atītaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe ca katvā, dhamme ca katvā, saṅghe ca katvā, tamahaṃ vandāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu, mamaṃ koci kiñci vitthesi, manussā vā amanussā vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā, jarataṃ taṃ rakkhantu devatā. Upparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā adhipatiyā saha honti. Te atītaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe ca katvā, dhamme ca katvā, saṅghe ca katvā, tamahaṃ vandāmi candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu, mā maṃ koci kiñci vedeti, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipatinnaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā, sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ ဌာတိသာပါဠသုတ်ကြီး ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပြီးတဲ့နောက် စက်ပရိတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပြီးမည်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānanda etadavoca. Atīkato kho mayāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍayitvā asanīsekkassa patiṭṭho viya, khurāsekkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍayitvā dhataraṭṭhadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattrubbhayaṃ asītisatasahassānaṃ maddati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍayitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhū vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā vusso vā vussī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññaṃ piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo Cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhārogo, mukharogo, dantarogo, oṭṭharogo, hanurogo, givhārogo, hatharogo, pādarogo, kuksirogo, piṭṭhirogo, aṭṭhirogo, maṃsarogo, cammarogo, sakalasarīrarogo, pañcavīsatibyā duṭṭhassa kammakaraṇā, chanuṭṭhirogā, 16 upaddavā ca, viddhaṃsantu, atikkamentu, nibbantu, dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā Ānando abhinandati. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ စက္ကပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပြီးတဲ့နောက် ပရိမတ္တဇာလသုတ်တော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်မည်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggiddisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena naratimādisena yakkhena pacchimādisena yakkhena parabadisena yakkhena uttaradisena yakkhena isānadisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhummādisena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yathā yathā apārakaṃ, yathā yathā dvipārakaṃ, yathā yathā catuppadaṃ, yathā yathā bahuppadaṃ, pādaantaṃ, ūruantaṃ, cakkhuantaṃ, mukhaantaṃ, jivhāantaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu sabbadevatāya. Imassa parimattazālassa tejena imasmiṃ appakacasarīre ye keci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasattu vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Sādhu,